Yeah, man. Greetings once more, my brethren. Welcome you on a space of man and man. Uchile namu Jaina, aka Mr. Duze, on the art world. Jaina in the sound world. Yeah, banda kwethu. Ndifuna uclaima into eyi-1 today. I don't know i-date, can't know i-date here. Because alofuna ndithi kandiclaima so that niyazi. Yabo. Because sinamamenemene here. Ezi zithanda uzenza ootazana abacipha amabaxavile. 11 namhlanje kaMarch 2025 ku-Tuesday namhlanje. Yabo. What is it that I am claiming? I am claiming ukuthi I am the first man to wear ijezi in this manner. I mean, bathi intoni lento kabebisi? I-hood in this manner. I'm the only one to wear it in this manner. I am bringing here the Kemetic lifestyle. This is my new design. I know wena wenza fashion uzayiqamba ngenye iday. Yabo uyenza ibeli lapho. Yabo uclaim uba hayi you have changed the medium and what uyenza ibe stripes. Yabo I'm the first one to tell you. Because checka ngoku history yabona ngo 11 2025 akekho umuntu onale way ilo hlobo. This is the only design I have. I wear like this. Now, I'm going to wear it in the future to come. Ungaqephuki, this video must record. Those who will seek ukuthi where did this idea originate must know that it originates from me. Where do I take it from Kemet? You see? Yeah, but I make it in my own way. It's just that I'm your fashionist. Otherwise, I will do it better than this way. Yabo? Yeah, it might not make sense if I were your fashionist. But those who know fashion will know that, oh, this guy has achieved something here. Angizoreveala yonke into yobana ndayinxiba kanjani, how do I blend it to become this manner, but aba bayazi impahla bayayazi. So ndizama unixelela brothers, in future time to come, noba ungayitshintshi igama, because I know we artists, we change the design and give it a new name, and then claiming that you are the first one to come with the thing. No, I am the first one. Those who seek in the future, maybe ngoku future, for you my brother, maybe who try to take back, where did those who lie find this idea? Mna, I am telling you, I find it from Kemet, but in Kemet ayingeyo hood. Yabo, zayenza be hood, meaning ndiyakuxelela bandithatha. Those who will never claim but this designs zabo. Yabo, le design when it comes like this, ayizuba hood on this next man. Don't worry about that. So no yenza belly lap or something, but the idea to put it this way, ibe in this format. And for noveza nasemva man, because indoni ndifuna uba nento endizazi ndedwa, so that when I have to redesign umhlambi this thing in my own idea, because anaso strength salonto ngoku, ndizanibonisa ukuthi this is what I thought when I was doing this thing. So check the idea and check from this one. But unfortunately mhlambi ngelo xesha kwabe kuxhaphake abo bantu benza lo idea that is taken from this one. For me, I didn't bring anything new. I take the old idea that was there and I turn what I have. Errorly, because mistakenly I did here. But when I find it, I found good. Oh, this error. It is a possibility of that and that and that and that. So I am the only one to first wear it in this manner. Ngamanye amagama ndizama ukuthi i-fabric yam le I claim it to wear like this when I come online. Mhlambi in future time to come I will always wear like this when I talk to you. So even ubana bangadlala bona ngamalaphu, because namaqhinga ze-artist idlale ngamalaphu ugqiba siclaim into nobana zizwe new designers of what one. No. Yabo, because mna, since I am the one who originates this idea, if we fashionist you come kum xa ubabona ngathi bayaphapha sithethe sidile ngemali, I will give you more ideas of what I am doing here to make it better than this one who claim, because bona but different than mna as an
as an artist who introduced the idea. The only thing they can do is to by transform the idea into their own way of seeing, in their own expression, not in mine. Mna, the original one who came with this thing and introduced it in this year, this is how I wear, and this thing can fulfill such and such. It sparked that thing. You will always have your own way because you are not the origins of the idea. If I know Satan ufuna take over umhlaba kodwa naye wadalwa, he's not the one who originated the idea of the planet or of the cosmos, you know. So it's one and the same, banda kwethu. Yeah, see. So anyway, ndingakhange ke ndibe kanti ndiphosa amagama okanye ndidlala ngesikhathi. What I'm trying to say kuni banda kwethu, ndi-inspired by enye incwadi ndiyifumene izolo esibani. It's not the only book that inspired me, so andifuni even the author noba ndizoyibiza igama layo, but likhona ixesha guys when these things I will have to put them concrete mhlawumbi, yabo. Like for myself ndinenzele because I'm not a good like researcher. Izinye izinto ndizifumana one by one, mhlawumbi enye into ndiyifumana 2 years back, 8 years forward. You know, when by this time ndithetha nawe uyibona isense sense, knowledge of 15 years le. Other things I can't even trace ukuthi this is the brother who sparked this idea to me, or who made it ukuthi do you understand ukuthi this is what it is, and all those who understand in this level will see the same thing, but a chance to discover it themselves. This is what art is all about. Yabo. Art, it's about creation. Artists are creators. The art skill is the divine power that the creator, our father in the high places, or in the mystical highest of heights of places, and our mother also there, regardless if they blend as one in the energy field or what in the body level, we are not talking there. Mother in our creational father, you know. Because kaloku masingayiki spirituality, sithetha spirituality here, hey, that's confuse. Sure. So banda kwethu, le ncwadi lena ithi ithetha ngoba ithini ititle yayo, the esoteric transformation of the soul. No man, I don't know. Let me get the book for you guys. Let me get it. So, yebanda kwethu nansi le ncwadi ndize nayo. This book, ndoni, yava ke nansi laa nto bendi-avoida this thing. Niyayazi ke ndanditheni previously, sometimes i-words ziyaconfuse, so funa sithethe kakhulu ude kuthiwe you must be responsible of so ngena kwi-political science of words. This is an astrology for the soul. Yabo, ibhalwa ngubani? Thixo wami kutheni na le way yami iveza ine-mirror effect na? Andiyani uba ndiyitwistile ke ngokuyicamera okanye, but something yamavovo man. Mobicel people, guys, I don't know what you are doing. Okanye ndim confused. Okanye mhlawumbi uyiveza ine-mirror level, we don't know. But we are having fun anyway. Yeah man, nansi le ncwadi banda kwethu. Sure. So namhlanje ngibela sithethe ngale ncwadi ne. Le ncwadi ndiyifumana emsebenzini anyway. Ibiyolahlwa ngumlungu othile phaa kum eSpan. Yabo. Ndiyibone based upon these levels. Yabo, astrology of the soul. I never read astrology of the soul, so I am interested, you know. Ndiyabazi kabelungu banendawo ezi-high labazihambayo, and then abantu bathenge incwadi because abanye abantu abazi spiritual teachers bashare information via the books, and then they will keep those books in their shelves. Like umzekelo uyayibona le, yabo Mr. Jonga kwa icover. Icover at least senabo ubufreshana, even though izichazi biphethwe, yabo. Senabo ubufreshana, yabo. Le cover. So kwa equality ebook intsha like ibeta okanye, it was not ebook ibisoloko isezandleni, meaning yakuxelela xa uyibuka yona the language the book speaks ukuthi bengaphathwa too much.
So whoever possesses this book ebengenaxesha layo, xa ubunexesha layo lencwadi ngefamba ivithi-vithi jonga mfethi a mystery imandi ukubonisa something. Yabona, it's what I'm going to talk about, ne? It's me who write this thing. Also here, it's me who underlined this concept. These are what I was going to talk about today. But beside those, let's check the whole book. Check. Can you see? Iyeke le yam. Ke nangu uyelo pha. Ndikhe ndayiphatha likhrayo neyelo izolo, so kufuna ndiconfirm ukuthi ingaba yile yam na akhange ndibe nayo i-colouring enjeya. Uphi ngoku uyelo? Yelo ubalekile ndikubonile kodwa apha ekhamereni. Ndikubonile yelo ekhamereni. Where are you? Yelo. Yabona ke nantsi le nto ndingayifiliyo ngezincwadi. Yabo uyelo ubalekile ngoku. Jonga. Okay, masiphinde sijonge through you ke book, ne? Uphi uyelo? Mhlawumbi noba phakathi kwamanye amaphepha aphuma in twos and threes and what, no? We don't know. Sibonile la line imnyama egqithileyo pha, so ungabi navalo. Nanko, okay? Oh, ayingowam. Asike siqale sicheck ukuthi whoever got this book, angathi ayi-underline, it means it's important. What is it that is important? Nazi. Ke bantu akwethu elilanga ixolweni mani liyanibetha yabo. Okay, nazi. Ungakwazi uzuma okanye ubethe upause, ucheck, I don't know. Okay. So, here, apha ngupage lo 274, ke astrology for the soul. Iti title, Healing Affirmations Specific to Libra North Node. Ndizayifunda yonke ke le piece yombongo. Yilaa nto kuthiwa i-short poem. I don't know ukuthi abantu akwethu niyazimaster poem. Mna ke andikafocus kulaa field ye-poem. Ndizawuyenza kodwa loo nto even though ndiyi-poet now. Mna ndilambongi yomoya. Ndiyo le programmed yanikwa istructure ukuthi apha ekhaya abhalwa kanje. No, isoul yam has never been decided here kwa-earth ukuthi this is where what if I am an alien from what you know? So you will lock the god alien life kum ngaphakathi, or the energy ukuthi ndingakwazi uyi-explore creativity yami as an artist, because wena uyazi le type of poetry ndizabe ndiyibhala. So no, I refuse. But if I have to be among your space, I will comply. But according to me, that's not the only way of doing things. Now, ithi ke ngoku as babe sitsho sisithi ile nto i-title lithi Healing Affirmations Specific to Libra North Node. So le ncwadi ithetha about the Nordic people. Yabo? You don't know Nordic people? Do a history of the Nordic people, because yazi ngiqaphele one thing, ne? Yazi xa yonke into abantu baphathela nge-3. If umuntu ebe-ignorant qha engazazi ekula automode, yabo, ekula automode of functioning automatically, uyumfound when you introduce something that is alien from what he or she knows, uza ku-operate ngokwala auto. So for those who are aware, we can't face i-automatins, because i-automatins zezu Satan asebenza ngalo, because i-empty bodies that like siyeke guys, asidisi here. So xa ndibona ke apha ubrothers unento ayenzileyo apho underlineile wa-underline, nami kenza ndibonisa zami i-underlinements. Page bando page 247 to 245, but underline only 2 lines. Iline yokuqala, oh mandikufundele the whole stanza of the poet. Uthi when I focus on supporting others, when I or you focus on supporting others, I feel confident
unale character pha kuwe. Yabona ke ngole ayinguye umuntu oyithengile incwadi lento ndiyifundayo. Ekambhali le kuthiwa ngubani? uJen Spiller. Jen Spiller nguye lubhala lento, but whoever owned the book uye wa-underline what resonate with him or her, just as I did nam clear ipage sawuncokola ngayo. So this one, what did he said? I mean, sisathetha ngoku from the author's perspective, not from the one who buys the book, because by three here kunalo mjito ubhala incwadi, kunalo uyithengileyo ibe ndim mna mntu uyithathe yoyilahla. So we are three. This book has been traveling in 3 dimensions of life existence. It's suka from the author, which we don't know which is a white man or what, but behind the author there are still other systems that formulate the whole completion of the knowledge that has been gathered here, which now I have it in my hand. It's coming from another culture, but it was searched and seeked and experienced by Jane Spiller. Yabo? So, andimazi bangibani lamlungu ebethengele incwadi. So the only point I can talk from ukuthi whoever bought this book, this is what he said, because ngibone these marks. I know I made these marks also, so I know what they mean. These are the most important points that make sense out of this book. Yabo. Andikathethi kakhulu ke ngalena itechnique. Ndisezawuthetha ngayo because ndikhe ndayibona kakhulu xa sisenza i-researches singabantu za online or wherever ufumana researches. Sometimes only i-librarian books, especially if they were never touched by the superior powers, i-librarian books, they can give you the whole scope of the story, meaning the view of whoever was on the field and discovered the thing and share his own opinions and experiences based upon what he believes or, yeah, you know, whatever. But now, the thing for like those ones who were in the field, there are those also who are like us, who are not in the field, who are receiving the information from you who was in the field. That is the second dimension of the movement of information. So the one who reads will never be more informed than the one who was there in the field. Because the one who was writing this thing in the field, like him, and he journalist, South Africa, hi, the Afrikaners, they do this. I saw another Afrikaner kill another Afrikaner. I didn't know what was the problem. Yeah, but it is my own point. It's my history, his story, I story. This one I wrote. But from someone who can read, he can grasp. Hey, maybe when I said I saw Mr. Banbani cocking the gun, and from miles away, Yavanity, from miles, so he can understand the rate. There is a distance of information that was taking place, but it was not the focal point. So there is a missing information also in what I am telling, but I am telling in my own way according to how I understand. That's why people, they keep boss. It does not mean the boss is correctly 100% right. They are based upon a perspective of a single individual through his own experiences, and then it is for you to confirm the books. The books are just a power to sparkle ideas and make you go to the eye. Okay, anyway. So when I focus on supporting others, I feel confident. Andifuni sithethe ngokuburisi yesithi white man kababathi uzabadomu ungafuni nolisina if umzekelo caught up kule darkness si-face leyo apha ka-planet Earth, i-ancestors nale confusion yabo, because le kaka yento yenzeka even to ama-Arab sonke nje apha emhlabeni kwama-Arab aqala senza islaves. Anithethi nginapha eSouth Africa nge-Arabian slavery. Yazi amanye abantu abamnyama phesheya bade babe ne-excuse ukuthi hayi because hayi into bayibiza bade babe nee-categories ze-enslavement bra, uku-adjusta or like ukuthi hayi esinye slavery sasibhetere kunesinye. To enslave other human beings, it's illegal fully. No Arab, no black man, no Msutu, no Mxhosa, no English, no EU, what. To enslave other people, totally. Jong yazi le way siyobu enslavement ifana nento bana ndine question ebindikhe nayifumana apha ekuseni ethi hey, the Bible, the Holy Bible,
when we are preached at churches, ivulwa ku-page 1 olu hlobo, index asiyiboniswa, uyazifundela. Umlangalo la in Holy Bible, introduction, whatever, go to Genesis, for example, because mina ku-page 4 ngoba I don't know these pages. Okay, accurate what I must sit in Genesis. To Genesis, what, mzalwane. Yabo step Genesis ne ku-page 1 or chapter 1. Okay. How many pages are here? You don't even see. Okay. How many pages are here? You don't even see. Besithetha mhlawumbe ngo-Adam, John, Seth, blah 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 blah. Uthi usabambeleyo phinde ukuthi hayi kuyanyiwe. If you know how to read a book, you will find it yourself. Sorry guys. Yasi wena mntakwethu. So now we will find now few others. Mandis adjust. You know, see. Okay, besathetha ukuthi kuthiwe blah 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 kule chapter. Usalindile umamela John, how many pages? Sizapha. Bengayani bekhona. Oh ileya besithetha ngayo liberal of note. So a liberal of note, how many pages Nkosi? How many? Sihambe kangaka. Incwadi enjani efundwe lo hlobo bra? Sometimes gqibofunda apha bra, check. Can you see? Apha ndisebhek. It's the back here. Uzofunda apha. Revelations what qhumo emathumbini. What check fethu. Check out the pages of the lost information that this man didn't talk about. Check. Can you see? So this is my main problem about the teachings of Indus religion. And by the way, strangely, because maybe I never been in other world's religion, one day I wish to explore as I am an artist and learn more about what other people believe. Because I wish to know, do they read their sacred books like this? Back and forth, front and west, like Amanzolwane. Wow. Sometimes wagqibela ngathi ayihlisa isantya sekufika amanye ayiqhubuda. Sometimes ugqibela ibhoti ngathi data kamnandi kufika amazama. Ithini the way? Because the way iBhayibhile eridwa ngayo iridwa ngekwe-waves zamaza. Uthi usebhek, ubuse front, uthi usefront, ubuse center, uthi usefront, ubuse ecaleni, ubuse north, ubuse east. You know, ezinye verses zifumaneka phezulu epagini, ezinye ezantsi, ezinye zifumaneka ecaleni left, ezinye you know, wena mntakwethu, we don't know. Anyway, we are not about the Bible here. Why do I talk a lot about the so like ke uyiqhawula yonke lento siyithethayo cause sibabeni sitsho lithi we are not about iBhayibhile. Asilwe iBhayibhile okanye inkolo okanye ndifuna icacisa also nale asilwe iBhayibhile in essence, in its core. Iko asiyazi. Inosazwe sazi versions. So don't even be confused ukuthi kanti asilwe iBhayibhile ucipha manthetha ngeKing James. King James is my first thing that I must look consciously. I cannot let King James idlale ngami. That can never be. Never. Mna I'm an African, I'm an Akibulan. Yabo? Mna, I came from the Garden of Eden. But the ancients of my own kind have been here in this planet since the beginning of age, when the flesh of man steps here. You see, ankakoti ukuthi based upon our personal cultural propaganda, so that now found uzothi psychological science ukuthi we know socially there are influences and what we know twana we know ukuthi now qhushe ngalawi unala excuse. Yazi ifana lento neze uthi xa esithi iBhayibhile God created man or made man in his own image and likeness. Yazi kunabantu who are even artists, they don't know the image.
What is an image artist? Don't know an image. What is a likeness? Because to be alike something, if you don't know with likeness, stand in the mirror, mntakwethu, dance, or do any movement just like as I do in front of this camera. This is what we talk about when we talk about likeness. You can't say you are like me, but you don't do what I do. If it's just that ngoku like le channel ndishare nabantu aba-important like elifini, people who I hope to uplift me one day, and I will build a long-term relationship nabo. Because as artists is wealth bafethu, but we have to meet the right people to invest our wealth with and build something. So once you are an artist, you are a businessman. In business, you need partners. So andifuni uthetha more like way back in time when it was about us eKasi, yabo. Because I meet now plenty of different people, yabo, and I have to be careful sometimes when I speak, because these people might be abanye babo in these levels of understanding I'm talking about. Mhlambi mina ndi-unfortunate to be like them in the level of life ukuthi afford and all that stuff, you know, kanye ndibeke la ma-connection uthixo yena bablesse bona babekho ngoku, because mna zathi gqi ndibaxelele ukuthi kaloku gwani what, and then ngoku ndithi ndithetha nobrata, ubrata akazufila higher because ndifound as i-enemy natural, especially into ezidibene nobu-religion nomoya, uvele ube yi-enemy automatically, yabo. So I don't want to be an enemy of people whom I don't consider my enemies in life. I don't want to be in a war where people, they fight against me, but me, I don't know there are people who are fighting against me, because me, I think I'm not fighting also against people. Because when there's a fight happening, we have to fight against each other, so that is war. Let me alone know that you are my enemy, then I will fight with you. But as a human being, my brothers, once I found myself ukuthi enemy, what builds an enemy, attachment, as Ubaba Krishnamurti said, ukuthi human beings in a problem of don't wanna let go. They always have their own ideas. These ideas bafuna uzijonga la kumzekelo today mandithi bendilimile aliboyelanga nani uyanibona yabo ndiyashine apha ebusweni, sunshine this one. Let's say bendilimile izolo, do you think would I be happy xa kuvela ilanga today because libalele umhlaba usele? Wouldn't, because ithini ngolona ithetha ukuthi mina afuna ndivuke ndiyongcenceshela. So sometimes ayibona i-happiness yami ihamba ne-laziness behind. But the orders of creation, they are what they are. So Ubaba Krishnamurti usiteacher ukuthi we must learn to accept life to be what it is. Abantu abakuthandi namhlanje fethu, this is what is happening in your life. Awuthandwa ntwana. This is the truth. Blessed, because it might pay amehlo bona. Why can't you learn in that thing, so that today even nobubudomu kangakanani, you know ukuthi abakufila aba. But umntana might will not do, because yazi yena ufuna uthandwa yena. Bana kantandi ngathi ubani uyangicaphukela, hayi suka, hayi la nto ndiyifile la kakayintwana ngaske ndiyibambe, sithethe isikasi ke, yabo. All these things zenzeka because of a misunderstanding in our minds. Imagine jonga le ndikhe ndancokola nomnye ubrother, I hope lo brother will never see the video because uzawuyazi uba ndithetha ngaye. Mntakwethu ixolo ne ubuyibonile le video, ndiyaxolisa bra, nadi singakuwe okanye ifight, and ndiyayazi iyouth nalapha kum, yabo. But andiyivezi le nto uba ndicekela phantsi okanye ukuthi ndiqha ndifuna nje to quote so that people can see. Ndihlala eKasi ke bantakwethu, abantu baseKasi niyayazi injubaqa, sozibe na life grand eKasi. You will always be disturbed whatever you do. That's why there's no progress eKasi. So ninyamezele i-background sound. So mntakwethu ndikhe ndaxabana nomnye ubrata apha sikhwele emotweni, i-transport staff.
sifayitha ngento obana no my brother, the one I deal naye kwi-transport besike sane-issues before zokuthi yena ufuna xa endithatha ekuseni makandithatha u-5 o'clock, xa endithatha emini for i-night shift kufuneka ndithathe u-4 o'clock. Hlala nomntana, umama ekhaya uyaphangela. In this time umama ekhaya wabantwana bam uAnsi uGotshana, that is the one endinaye in this time, and ndiyamthanda bethuna because of kaloku nguye umntu endimazi, yabo. Regardless nje enye into onozuyive ndiyithethe mhlawumbi ngaye because wonke umntu akekho perfect, mhlawumbi nayo nazi izikhalazo zam, but mhlawumbi ndithi nje izikhalazo zam wena you might find ukuthi ndithetha ngumntu wam, but at the end of the day hayi ndiyamthanda yena, akekho umntu perfect. Yonke indoda inazi ishiqo nothi xa unoyiphi ispace obiphalaza intlungu ngumntu wayo enokuxelela nditsho seyitsheri. So asikho lapha, asikho about i-relationships. So njengoba like besincokola ke, ngiyabo, yabo nomama ekhaya pha zininzi ke izinto esiye sihambe singavani ke ngazo ngokubona, yabo. And ke ngoku xa ndinoyicacisa le nto bandakwethu like ndike ndiyinabise, it will be about me. Apha it's not about me. So ngicela nje noba how hard it does not make sense what I'm talking, try to live it. Umamele le ndizayithetha because nantsi main concept yethu, yabo. Ungandiboni ndisithi impumlo ucefa amantyi cocaine, phafa iganja mna. I'm a holy man, I puff ganja, yabo. So don't try to kwenza iwe zakho eziphambeneyo uthi kaloku you see even those one you can't listen to them because they puff iganja. No, lost wena wedwa. Mna ndiyakuxelela so that abanye abantu ingabi ngabe kufuneka beyifosela idea benguwe who ukuthi ndanokuxelela ukuthi ulost because kule yakho meditation. And i-art deep psychology. You know, it's when I become an artist, when I know ukuthi singabantu we don't see the same. It's there, but you can't accept it xa uyibona abantu abanye abantu, even though it's happening every day, because uba infused kwi-energy of whatever ni-disagree ngayo nomuntu, so you can't even think of it. Sometimes uyibona xa uncokola namajita ndihlele yazi mntakwethu abantu soze babone ehlobo ubona ngabe, I don't know ingxaki abantu man, you know. Yeah, yabo. So like wena bandakwethu bendifuna uthetha ngale ncwadi man, ubomi ke lando mna ndiko prepared, yabo. I don't do these things like bendibhala notes ukuthi sawuthetha ngale sawuthetha. No, I come in spirit because I am a spiritual being, yabo. I don't have memory to write down. You only know ngaske ni capture the clip in the moment when the energy is present. So if you deep, you can see when I speak ukuthi there is another force behind that is at work. And ke ngoku endine-confidence ukuthi mntakwethu nawe u-free to discover ukuthi who is the teaching behind the physical. Hayi, yabona uba bekuthiwa beniyindoda ki-occult ehamba nemimoya emdaka benza koyika ngqubu, benza udiscover, expose ntona liyona witch mosini. Even noba bendiyi-witch umzekelo, I wouldn't even become a dark witch. Uthando endinalo enhliziyweni for wena will always remain. Anganokwazi anyway. Do you think I care? Because apha ki-dungeons ndim nawe. Mangapha amadoda ophangela nawe emsebenzini you don't even know. Awazi namakhaya awo, but you form a bond with them anyway. Let us look in the future as human beings. Don't stuck in the past. But the memory of the past must be the lower grounds that identifies or confirms your existence or your becomings in the future. Hey, ndaqephuka xa ndiva i-chematic mystics underline and I found ukuthi tyhini no man. Umkhulu uTote yazi into ayixelela yona apha emhlabeni. Apha bandakwethu if hey yazi excitement ehloboni excited ngalo ukuxelela le way
ndizawuflopa because ingathi kanti wena nje ubamela uyi-Android. Yabona kanokuxelela le way uzayoyixelela i-AI wena le way. No, I don't mean you're gonna go kwenye office and tell someone else ukuthi mabandakhele what. No, you're gonna tell the AI behind the scenes. Ngicela uspeak i-codes ke for those who know, because ndiyayifeel i-critical information. You will tell the AI, and the AI, when it revolts, is gonna go against my own levity because the AI program. So to it, I will seem like ngathi introduce a new program or a new doctrine to you or something, but ndiyakuxelela ndithi na kunobangela. Yabona le a motivational book that I found. Mina ndrite only one page bandakwethu sendimxelela le way. Yabo? Ilife ityuwala. Kunabanye abantu who will find ukuthi that was an error that I've made ukuthi nifunde one page or two pages and then I share the book with you. I supposed to complete the book, but me, no mntakwethu. I like to walk the journey with you. Ijourney yethu ayifani. Ucipha amazonke monks, they know the scriptures from the beginning to the end. Soze. You don't have to know everything in life. You have to know what is sufficient for you to make it through to see the next day. Yabo. So ke bandakwethu sibabe njini. Ndizawubopha ngokundiphafe yabo. Xolweni respected members endisinvite apha kwi-movement yami ka-YouTube yale session or kule channel endishare kuyo ubulumko apho ndipractice khona uba i-free artist, ndi-express ii-ideas zami without feeling ukuthi kunabantu abazandijaja critically. But yazi mna mna ke uba ndikula level ye-artist, hayi ndingavuya maxa unondijaja critical because ubu-critical bakho bubuza kwenza ube fit, ube nee-balls zondibuza ii-questions instead of undigqibele ugqiba undi-misunderstand in future time to come. In future I'm gonna work with serious people, Lord, brothers who make the real money. I won't have this time ukuthi ndibe ndiphendulana nabantu abanee-questions ezidumo ndiyi-ask apha kwi-platform. Now bandakwethu apha kule platform yami siku-ground floor. If ungacheck i-likes ucheck i-views, siku-ground floor. Ndiyanicela bandakwethu, khanilike man, noba uyibukele nje 5 minutes, just click i-like, at least i-like ibooste so that i-algorithm ikwazi undibeka endaweni. Yabo? Because kuzaba mnandi in future time xa usithi hey Jana, I was there with you mntakwethu, ndibelisithi hayi ndiyakukhumbula because I can see i-track your-likes zakho. Yabo? Akekho umuntu ongafuni into ayenza ayiphumelele. Mna ke ezi likes ndizenzela ntoni? Ndizenzela mna okanye for wena? Mna nawe sigrand because sesidibene. Ezi like andizenzeli wena nam. Because thina soyithi already sidibene siyancokola ngoku. We share information, meaning a cosmos is dibanisile. Yabo, the word moves in vibrations. But for the children mntakwethu, for our sons and daughters mntakwethu, andiqondi ikhona indoda out there who does not want to build something that will be continued by the previous generations. Uxelela aba yanibona ma ungijongile kanti nguyakwazi noba nangaphi xa ungiqikelena noba ndi-youth ne I know asifani Nkosi. That's what I can say. Andifuni nobe ndithetha because ndiyabazi bakhona ukuxham there. Hayi consciousness kule video ekwenye level. Consciousness ikwenye level kule video. Hayi mntakwethu kwenye level. And one day I wish I become a teacher of art. Umadikida ndifuna usoloko ndibeka because yazi mna andikho inspired most of the time ngabantu endibabona ko-YouTube wena. The only experience I ever felt real ikamadikida.
uSongeziwe, one of the South African artists. If awumazi Songeziwe mcheke phaa ku-YouTube. Mr Songeziwe Lord uyayazi kudala ndakubhawa. Mna ndiyakubhawa ke. Cause i-art idinga a-special eye. And those who are real, who can see the spiritual essence of the art, they don't joke when it comes to art. But ke ngoku i-artist efana nam epreshwa ibheli elambileyo, what can I do? I try to communicate here. Uyasibona sisilwane, imamedi le. There are people who never see imamedi in this form. Yabo? Why le mamedi kule form? It's because the mamedi le uyibonayo, it's not the original real mamedi. Do you get? This mamedi, it's a compilation of the information of those who claim to see it in their real life. But ke ngoku apha mna ndikona is that as they have been said by abantu abangokreqo ukuthi imamedi ngeke ufane uyibone king. Tu ufane uyibone to the fullest. If uyibone ithe qingomhla ithi qingomhla bithe qingomsiliti, like you will never see it to the fullest in most of the cases, but it does not mean there were no people who never see it to the fullest. Le i-concept isuka phi? Asithethi ngale art yam, asiyeke ndayicacisa. Zaziphi i-channel apho i-art yam zakhe ndithethe ngayo to the fullest, ndibeke iweke eyi-1 uxelele everything about yona, so that you understand what it's about. Qha it's just that mntakwethu andikazifound nam kwi-social media platforms ukuthi ithini i-way to make it out there. Because sometimes the question remains, do you want to make it out there? Yeah, I want to make it, but I don't want to make it. What do you mean when you want to make it and you don't want to make it? I want to make it, but I don't know what do you mean when you make it. Uzama ngixele xa ndifana na uthenge imoto uneBugatti uhlala koma Sunset or what. That's what you call make it. Yeah, mntakwethu xa unemali unayo yonke into abantwana bakho begrand family, hey penye into ipangela because oh, that is your own way. That is how you can reach wena mntakwethu. Wena ucingela isiqu sakho, ucingela abantwana bakho, ucingela ikhaya lakho. Andukublame futhi. Do you think ngingakblame? Ingaba ndiyifool if ngingakblame, because everyone here is like that. But for me, hey, my brother, my life does not mean a lot, man. Here, man. If you can look at it in essence, brother, what is the use of living if you're gonna live 85 years, never found your mission in this life, and you just realize it when you go to the grave, which this is what I'm supposed to do. My brother, let me tell you a secret. In this life, ubomi obubukhangelayo ungabaziyo, uqhathwa ngabo i-TV ukuthi xa unemali uneBugatti unewhat uzaba grand. Bra, tell me, let me give you a hint yale life. Unless ba uyindoda strict kwi-self codes, uthule bheke ngapha, ufuna uthetha ngawo imaster wena, phuma bheka ngapha. Cela ukubiza uSathana futhi Satan, but awuzofana nalo nzambiza egqibeleni. If bra in life you never experience to the fullest how life is, you never come in a space where you can express your feelings, but you found ukuthi abantu aba around Xolweni family for that thing. Yo. Kaloku ezi umuntu eyayirizina nomoya uyathetha. Ngiyafika. Umoya uyathetha ngoba sikwazi uthetha ngexesha elinye sonke, so umuntu ufuneka amamele umoya.
but jonga and let me not even entertain men with homplo moya uthethayo, because I know those who are Christians zizaba nala demonism behind homplo moya uthethayo ingabani umsatana. But even them themselves, they don't know. They don't even know the moya, they worship them themselves. So uwara ndizakuxelela in future time to come. Don't worry man. If ndi-wrong ntwana ndizakuxelela, ndizawuzapha kwiplatform ndikuxelele ndanditela ndithethe irongo. I won't go away. Apha ndiyi-experiment apha, azange ndaphila mfethu ubomi ndiyaqala ukuphila, ndiyaburekhoda nawe obu bomi bam, sibuphila together. Now you might reference in your own, ndiku-inspire to do the same fucking thing. So anyway, so banda kwethu, based ke ngoku kwi-fluctuation of ethos, kodwa mna ndinixolele uba mane ndinqawula xa ndithetha, because maybe ezi glitch zingabonakali. Into ebantu bandiqawule ndiyafana uba ndithetha too much, into engadingekiyo, yabo. That is, you don't need to know about it this time, because apha besithetha ngantoni. Sorry guys. So ezike banda kwethu bendisitsho, yabo, ndithi ke ngoku upon kule level mna ke nindoda omXhosa mana ndixolela madoda, ndiyabona amadoda kunamabhinca kunewetwath, amanye amajita afollowisha iculture, ifashion. Hayi xolela uhlala egadini, mna ndisebenzela umndeni wam. Hayi madoda, hayi mhlawumbi ke in future time, in my next life, nam ndaba ne-power to enjoy just like everyone else. I don't even care to make these things professional. I like simplicity, banda kwethu. No? Uzibuze wena sometimes ba ekuthanda ubrother ethetha iwe ethile, sithi xa siqala ukuthi singena ku-interest ayiqhawule, it's just because ndiyayidiscover ukuthi ayibelongi. Khumbula bendithe kuwe mfethu, andizi apha ne-agenda here ukuthi ndizoprogram. Ndiza apha ndizoshare what I have discovered according to how I feel. I don't have any intention for you to follow me like a messiah or what, no, but giving you what I found. If you are wise enough, you can take it and use it. If you don't, just leave it, entertain yourself, because at the end of it, it's all about entertainment also, this session. I think not is implement ne-elements ze-entertainment ngenye imini xa ulive uhambe live iset leisure ke ndixhense noxhense mhlawumbi enzenze ngeqwamu, yabo, addressa, because I need to learn ucommunicate i-symbolism kwi-videography. But abatyedora bayibiza analwazi banda kwethu mna ngeziwe, yabo, but I don't know, why would I limit myself from knowing these things? Ekayelitsha mntakwethu, ndiyacapukela uphila kwi-area where abantwana they don't have anywhere to ukudlala or ukuthini, yabo. Abantwana bakwazi u-express italent zabo. I wish one day ndingake ndiphile kwi-world apha italente yolutsha idingekayo, like iSouth Africa. iSouth Africa ayina-nuclear weapons, ngoku siye war. Naba abantwana bahlela anifuni unika abantwana izikills. Kukhona enye i-elder ibike yathela kude, daily theta people, fire, fire, fire to daily theta, fire to you fucking daily theta. South Africa, all of it must know, fire to you ntwana. Ndithandile laa nto ndikhe nathi qatha nayo ikhe nayiveza there, nibaxelela le nto otishala ukuthi njengoba iSouth Africa idinga izikills, nenza ntoni ngaloo nto. There's another teacher mntakwethu, it's unfortunately igama lakho andilazi and andiyazi nala program ibidlala nini in that time, because andikokweziwe, but ndi-conscious when ndiyazibamba mani noba ndingayithi J, yabo. So I know what I saw. So the brother there, uthi lo brother kayithetha, and he's a black man.
uyeke bawablack ko-white, it does not care, because even noba ibi-white man I would speak the same thing, because righteousness is one. This one uthi abantwana abaninzi abakumayunivesithi, they don't know ukuthi bafuna ubazi ntoni ebomini. Yabona, indikhubekisile laa nto yalaa brother, because it's true. Ekasi kugcwele abantu abathi xa bendibona ndiphafa le way bathi uqunyiwe lo sommamele, bandibone ndine-dreadlock, ndinentshebe, kurasta uzawuza nepropaganda ye-white black supremacy. And abibuhlungu khona, even no matter how fuck up they can say I am, ayifiki laa nto kuwe ungu-black man ukuthi eyi kodwa, because when uconscious must at least ugelile bra, yabo, like a system you can see it in the fullest. Ayifiki nabantu ba, but ispace esiphila phakathi kwaso siranwa ngabanye abantu okanye ezinye iintlanga, asinokwazi nathi uzenzela ubomi, because yiyo le nto funeka ngosizi-artist we must go kwezinye ispaces ezinye iintlanga soseli art, because abantu bakuthi they are not well educated about this thing, they can't support, they can't even make marketing for themselves, they can't run. You see, imali khona ayakho be-excuse ayikho. Ucinga uba baphila kanjani abantu phakathi wethu, sithenga kubo, imali sinayo. Ndiyazi bantakwethu, yazi ndiyacela uba ukhona umjita mhlawumbi inimani who can meet le video, yabo, ayivele wendithetha ngayo. Noba mntakwethu awuyazi man ukuthi okanye ayu it's not your field, but refer me to people man, you know, who can teach me more about these concepts I am concerned about. Most of us we have to mntakwethu ngicela ushifta kancinci ke ngoku, because ngoku ndiyafound ukuthi ndiba so emotional kwelinye icala, yabo, ndiyaphatheka mntakwethu, sine-skill, we are nothing because of we are disadvantaged. Okay, for you ke my brother okwispace ongekho disadvantaged kuso, you know ukuthi it's not true what I'm saying. Am I lying? In your own level and in your own experience of living, what I'm saying is not true. What's true, it's what you in the highest levels know. And mna I bow, because I know nami ukuthi I saw those who are coming behind me that bane-philosophies zabo eziphambeneyo ezingasipaniyo here, ezidinga babona bamamele mna to make it here. So even I bow and I respect ukuthi i-structure se-life si-hierarchy, and I think that is the first thing we're supposed to know. But unfortunately, a man like me is not interested in power. I'm not interested to have money and rule. Or yabona mna, if I can meet a brother who can open doors for me. As you have those of us in the African space, they know that you ain't even supposed to think like that. I know. But I know why I'm thinking like this. If I can meet another brother here who have potential for business and can open the doors for I and I. Me, yabona mna my brother, what I need in life, fuck, I think ezinye ways personal bantakwethu. We will talk together xa undifonela ndibamba ndibuze ndithina ntoni, because yazi if I can expose these things, naba ba-wicked bazawuyazi uba mandihlasele phi, so ndicela ukuthi ndiyibambe mntakwethu there. So anyway, ibisithi ke ngoyime ilevel yethu bendilapha apho bendikhona bantakwethu, astolutsho of the soul. So bendifuna ushare something here before le video iwe, before ivideo siva.
onzayivala at any time banda kwethu man, because andifuni laa nto yazi ukubone when you make long videos uthetha uzifawunda udomi, yabo, because kaloku kuthiwa too much of amazwi ayawucima umbengo. Nam ke andifuna wam amazwi acima umbengo. I need to get to the point ASAP. Okay, there is a point. Apha banda kwethu sifunda le chapter here, yabo, ya kule ncwadi. Ndenzela ntoni? Andizuba nalo ixesha to keep up nale ncwadi ndiyiqale ekuqaleni ngathi ndiqeshiwe to the end, but I will read it through. Mhlawumbi ngenye imini uyawundiva kwenye ividiyo ndiyikowuta le ncwadi. So you must know ukuthi yayi nansi incwadi, it is your duty to do that. And I will only stick there because yazi le page le, I don't know why did I open this page. The first time I opened this book I came into this page, so that's why I want to share it with you. Le technique of doing things le ivele yandikhumbuza into endandikhe ndayibona eSt John's. eSt John's bakunika iBhayibhile phaa xa uyohlola. Uyava ndithetha ngohlola, inoba uyazibuza, hayi mani uyahlola? Ya ndiyahlola xa kufuneka ndihlolile futhi ndingumXhosa mna nomntu omnyama. But apho ndiyithanda khona noba ubuXhosa bam bumnandi because ndiyi-half breed nalapha ebuXhoseni. Ndimore like iqheya. The offshoot of two people who call themselves different kinds of tribes, but in essence they are one people. So I will never be a hybrid. But you know, man, why in hybrid? Because meaning I will have both abilities for the same places. Anyway, ndesinokode ke banda kwethu abona apha nginam ngu-100 kuthiwa astrology of the soul. Bendiyiridile le page I go through, but ndifuna ukuyifunda le page ngokwe-higher level, like ukuboneka ubukele like kwi-movie okanye apha ii-documentaries ezidiphu kwii-channels ezingqiqo phaa ku-YouTube. Ufound ukuthi xa kuthethwa ngee-documentaries ezithile ze-CIA ukufawundekayo ukuthi leni documentary discoverwe ngujournalist ubani, uyayifawunda xa iveza uclip yayo, even though ifundwa audio khali, uyayifawunda ukuthi inendawo ecinywe kuzo, inendawo engacinywanga kuzo, and i-reader only in those spaces ezingacinywanga. I've been seeing this thing bra since ndabukela ii-movies ndingumntana. I didn't know what was the meaning of this thing. You get? Way back in time, I didn't know way back in time what was the meaning of these things. Yabo? So now as manje ndiyibona lento ndithe namdala ndangaka isenzeka even today when people they quote besenza documentaries, because documentaries sometimes bacaphula ngesicatshulwa ebezithethwe ngabanye abantu, so they can only pick certain places that make sense. Mhlawumbi ithetha ukuthini lo ndiye ndabona uba mhlawumbi ndiyazi xa ubhala uyakwazi uphinda-phinda into eyi-1 ngayi-2 uthetha into enye ngohlobo olu-different. So that's why kwamanye amagama acinywayo phaa, because are not necessary to get your point across. That's why le book ndiyenze ndayi-underline olu hlobo. Le yitechnique esasiyifundiswe e-high school qha utitsha bethu man suka baduma ndixole uba nditsho guys, yabo. Ubuyandibuza bam ootitsha babedom na. Babedom ngokokwam. In my own experience, my teachers were dumb unless those who were teaching me art. Those who never taught me art from in school, I can't talk teachers zase-primary. Teachers zase-primary were wise ones. High school, unxele ngo-Amaza. U-Amaza nenza ntoni ngo-Amaza? Ndenzela ntoni Amaza? Olizo. Ungixelela ngo-future past. No exactly, no past tense. Past tense ndibakhathalele ngafake ntoni? Hayi man, because ngoku sibadala kukho i-technology, kukho i-TV, noba i-English awukwazi uyithetha uyifundele i-TV nawudinga incwadi. Do you get what I'm trying to fucking say? Ungixelela ngebiology, lo mjito uza kuxelela nge-DNA, akuxelele umzekelo ngento noba i-micro what and what nee-cells. Awuziboni ezikaka zee-cells.
uye kwi-science omakuleni anyway yakhona sifihla makhuba mosifuna sithethe phandle omakuleni aba bazosixelela ngento nobani into banintsi abantu bakho amakuleni anyway, so also safe sister ingabi ngandiyakudisa. Omakuleni aba basixelela into nomana chlorine, phosphorite and but ukhumsha umntu from the beginning of a subject to the end of the fucking subject usebenzisa i-language yaseyunivesithi sise-high school thina sawuthini ungayifeyili iscience ogqiba today nisixelela nomana sidom thina. Yeah, we must feel dumb because anikwazanga upasa imaths zandimqasha ugrade 12 anikwazanga uyenza. No man, ilife ayikho lolo hlobo. That's why elifini ubona abantu abangazange baye esikolweni basoloko bephila ngcono kunabantu abaye esikolweni. People who go to school in most cases they are starving here together nabantu abano grade 12 no standard 8 nalo kaka diploma yakho whatever you cimba famba unayo. This is the reality of the fucking life we are living in. And most of it diplomas esesikolweni newe esiphila kuzo, like the school system is set on its own. You know nobana once you are established and life yakho direct to their diplomacy of degrees and what uyawuxhomekeka kubo babaqeshe. Free people who can make it a life in ngabantu umuntu avela ayofunda something that he can do. Mhlawumbe ube ngugqirha wenza inhliziyo ubufunde wangu nurse awuzuphelele bunesini uzafunda uyathi ube ngugqirha ukwazi uba ne-operation yenza awuzivulele yakho i-surgery ngenye imini. That's when you can make it in life. Hayi le kaka yento lesixelelwa amasifuke every fucking day sophangela kuthiwa xa ithethwa amarasta yonqeni uyophangela because amarasta they choose to live a simple fucking life, a life to live like ngekhaphetshu ngomphokoqo nombona ugube ubethe istif papa sakho because we are programmed ukuthi umphokoqo nendubela is not what you can eat. Introduce ko KFC ne pizza ne what like everything in this life banda kwethu, if you observe it, it's based on confusion. Singakathethi yabona iweske mina ke banikota abantu abangamarasta. Ayingomarasta only who know this thing. I will be lying if I say that. Not only the Rasta people. There are people who are not Rastas and they excel living this lifestyle better even than the Rastafari people. The matter, it's a knowledge of self and what you know. So, into endishukumisileyo kule ncwadi, le ncwadi ndichole isiya emgqomeni le ncwadi yabo iyofakwa emgqomeni. Hayi laa nto uba inale title. So ndithe xa ndithi mandiyiride phaa ku-page 100 yabo ndibethe ke in that CIA investigational way. So I'm going to xa ndiyifunda andiyifunde ehlobo ibhalwe ngalo but ndiyifunda according uhlobo mna endithathe ngalo uvobe ndawubeka ecaleni ndathatha what makes sense out of it yabo. So this is what makes sense out of this book but not as a whole because there are 2 pages. This is 2 pages. I haven't even go far yabo, 2 pages but check isikhathi yabo. Okay, ititle yale page qebule kuyo ithini, check goals self-reliance. Ndizawubuya ngale chapter ndikhe ndidile ngayo kanti igobe futhi so that ndibuye ndiyibambe othixo. Uyabona kwamaphepha abalulekileyo ngalawo soloko waphula ngemistake in these books that we consider to be stupid or meaningless yabo. Okay, sure. Sabuya kuthiwa establishing self-worth. I think i-main title yalena i-chapter ndikuyo establishing i-self-worth. So ku-chapter 100 lo of the book yabo bhalwe yabo. So ibe ke ngoku uhlobo ndi-explaina ngalo ndi-explaina in that CIA highly investigation level, meaning ke ngoku from a point of eye extracting the knowledge out of what is given, not from what is written.
qha depending on the percentage, because abazosebenzisa amagama amatsha in essence. Qha ndizawushiya like yabona mos we know ukuthi xa wenza laa nto kuthiwa i-essay, i-essay idinga olwakho uluvo, then idinge i-investigation of the writer of the essay, like ukuthi hayi mna ndiyabona iitoti zakwa-Red Bull ziyababulala abantu because i-Red Bull i-dangerous. Awunoxelela loo nto uxelela uba masukukholelwe. Funeka ke ngoku uphume uyeke ii-pioneers ezidila ngokutya, umzekelo uba kukho ezaa tables by back ukuthi u-Red Bull ubanibani i-hydrontontoni i-good for unceda isystem yabantu kwakha. You must know those ingredients. So when you talk about the product, uthetha fully informed. You know the dimensions from your own space to the space of creating the product. Le uvela uloqe just because of une-feeling ingathi ucela mafamba uyayazi i-Red Bull, ufuna uthetha too much nge-Red Bull. Yabo? So I'm going in that level here. Andiyazi ke noba abanye abantu ba-confused le nto ndiyithetha, but I hope bantakwethu niyayibamba ne. So ithe yami point here, the most important goal for the peoples is to pledge themselves to their own values and build a sense of worth. Yabona, I think i-white man le ebhala le ncwadi, but sisixhosa esi, sisintu esi, le way thina saseyincancebeleni le kufuneka siyijonge encwadini today. Imagine ukuthi white man from Europe, the most important goal for the people is to pledge themselves to their own values and build a sense of self-worth. This is what we have been doing. Ubuntu is rooted to that thing, mntakwethu, self-knowing and self-worth. That's why ngoku siphila ngathi sizinjubaqa here. Abantu abamnyama bra are the most people you must not link yourself if you want to be successful life in nabo. If you choose among them, choose only those you are consciously fully aware ukuthi they can take you and put you to that place. Because abantu abamnyama bra, it's more like about demonic possess. Abantu abamnyama uyawuzuthi uzama nalo mjita bra, wathi akubone wenza imali wafuna ukucisha. If umhlambi invite unekhampani, uzafuna indlela yokwakhela bra, uthatha lento sewunayo. He will never come kuwaxelela ba mntakwethu hama nixolo mamntakuza inhle mani lento yakho yenzayo, uyabona nami ndiyakwazi utya, ndinemoto ndiqeshwe nguwe. Bra wenza njani man ukuze nami like wena ba ufike kwelinqanaba ube nekhampani, nami ndicela uba njengawe foni. Asiyifuni laa nto because yazi intoni abantu abamnyama banekaka bane-pride edomo ongasoze uyazi noba ba-influensana ngayo as ngokwegender, ukuthi bengabantu ababhinqileyo baxelelana iweyo ethile okanye amadoda axelelana le way. But you found there's a problem within us. Abelungu bayayimaster le way abelungu ntwana. Jonga ndike ndiqaphele mna most of amajita like endike ndiwave xa ithetha kwi-documentaries noba umjita ebeyicaptain yamapolisa, uyamfunda lo mjita wayedomu, uyaxelela umjita waphela ku-standard 8 okanye umzekelo noba wengekho domu wa-excel escale, but waphela ku-standard 8 because umhlawumbi itsidha umamakhe wafa waluza i-finances, but wadibana notatubani. Utatubani itsidha wayeyi-girlfriend okanye sazana nomakazi okanye nosister, but because of utatubani emhlophe wayifaka le chep emsebenzini. Le chep iqeshe abantu aba-more than yona ngokwe-qualifications. Uyayifunda? This is the reality of life, my Lord. Here in this hell, we created our own. This is our hell. We created this hell, and we will live in another hells that we're gonna create in our psychological madness minds in the futures to come. The Creator gave us everything. We are like umdali here, wena Lord. If sifuna uphila impilo yobubi, sawuphila lo mlilo to eternity, until abantwana bethu bavuke engqondweni ukuthi akomntu uya anywhere here. Yiyo laa nto bathi zithi ezinye iintlanga xa zithetha uplanet earth yi-prison for uloka ii-souls of humans. We are not going any fucking way. Angels belong to heaven, humans on planet earth, my Lord.
yiyo le nto abantu bakuthi abadala babenqula abantu abaphansi. They knew this concept. Yayibo? And then ngoku sithi kwi-lifetime ye-religion usoxelela uba xa unqula uyakhonza. No, unqula ikokukhonza because siyabanqula oomama bethu apha ngoku xa ushota ngehlangu ushota ngelwethile ungumntana uya kumama uthi mama ndicela ibhlukhwe. Unqula oko because xa uye emsamo uyofuna something. But just because ngoku aba bantu abasekho senyameni imayithi sherele isikrithi sibalinke aba bantu in their consciousness in the spirit realms. Uthi gqi wena because of uprogrammed ngumuntu wafika wadlwengula wakuxuthela bonke obubuncwane wakukhomba usathane phansi komhlaba wakujongisa uThixo semazulwini ongasoze abuye nangenye mina athi akuxelele futhi wena self ba akhona omnye omazi ubuya nini lo mjita and uyawubambelela kukholo lu-unknown. Unengqondo ucreatwe like wangumfanekiso kamdala. Uzama unixelela uba uthi umdala akacinge elihlobo la uyi-disgrace kwi-creation. Uyi-disgrace because uyi-disgrace kwi-creation. So what I'm saying here is that in our own misperfections nathi masingoyiko ufana nokhokho bethu ababengafuni uku-indoctrinatwa ngoJesus Christ. Yabo befunga babona bawufa bengabantu abamnyama. Namhlanje siyilibele lento because apha eSouth Africa ozuma basititch that fucking thing. Noba sayibona eTV nepropaganda phakathi. Inesikake siyaziyo Jan van Riebeeck wafika ngo-1624. Oh what? And another fool here will go to ukuthi it's not the exact year to show how stupid the black people are. No man, no my lord, no. Sometimes we need a generation phakathi kwethu singabantu abamnyama who will rebel. Yeah, I feel. And even among high priests, those who possess mystical powers, the magic, nobugqirha and what, they need to come clean. Mabazala abantwana abazawuhlambuluka enhlizweni lamandla sele kwi-enemies nje ungenxa yoba singcolile thina ourselves. Let's purify ourselves, inhliziyo zethu zibe clean and sibuyisele amandla omuntu omnyama back to the black man. Sorry, Tata Nancy Panzo. You know? So this is what I'm trying to say over and over again kule platform. Ukuthi at the end of the day, if ustrivela to live alone, uzaba grand wedwa but isizukulwana sakho is not guaranteed because abanye bezizukulwana zakho they are connected to other people outside abadinga ulinka nabo to make their lives what they are destined to be. If you don't play a part as the ancestor, there will be a result. Apha emhlabeni ugalela amanzi emhlabeni kuba manzi. Soze ugalela amanzi emhlabeni kome. Kune laws that rule this place here in this fucking plane we are living in. And as long we don't see those laws and master those laws, we will forever be slaves of those who seek to learn and master these fucking stupid laws. I would say fucking stupid. They never were stupid because I said fucking stupid because they don't make sense to us. Those who are the masters of these laws in this time. They don't make sense to us. The only thing we know, uyohamba ngengo phambi kwe-TV, strip there, like ichonga, like, okay man, yiye kuyithetha in a raw manner. Like man, ithethe like a civilized man, you know. Because we know a civilized man is an indoctrinated man. But let me speak it in that man, others will get it. You see, my Lord, leave it on its own. It is something that us, human beings, we need like to chill down and check it. But the problem, whoever came and built us in this time, he told us that the devil is someone outside. The man who came to us tell us that the God we are checking for is someone outside in the skies.
No one who has ever seen a God coming from the skies. All of us, we are going underground. Everything returns from within as it was taken from within. Uphuma ngaphakathi emzimbeni komuntu ongutata uyongena ngaphakathi esibelekweni somuntu ongumama. Uphume ngaphandle emhlabeni uyongena ngaphakathi emhlabeni. What is without here? Nothing is without in this life, my Lord. We will forever be speaking as if we are mad, because even those who liberate the minds of those who live in the future time or in past, they were considered to be mad. Anyway, okay, as preach most. Singathi sibe kula moya we preaching. So uthi ke ngoku, you know, and you know, even disturb it. It's a white person that speaks this thing. Kunabanye abantu ababelieve ukuthi white people, they don't have the ability to be good. While among us, thina black people, we found osatana here. Sinaba otata here babulala abantwana babo, abanye otata here babulala omakazi, abanye omakazi osisi babulala nabodwa within ifamily. Simnyama iwesibeke kuba kuthiwa ungwasekhaya. Sithi sibulalane thina nje singabantu abamnyama. We don't even have that, like ifamily, ilevel yokuthi ifamily into, the meaning of family singabantu abamnyama. We lost it to a level yokuba siyazi ekugqibeleni ngoyifamily ukuthi ngabe uphuma nabe esibelekweni usherana begazi. Ndingafanele ndithi ababesibeleko, because abesibeleko ifamily yokugqibela. Kunabantu nithi ningomakazi, ningosisi, ningobhuti, ningokhazi, akuxelele into bazi kungosekhaya, but you know, ubhat is there. Always ubhat is there. We are broken to a level of singularity, my Lord. We are not going anywhere. And it is a pain that we must bear thina sizi-artists. Ndike ndathi ndifunda kwenye ye-links ye-groups ze-art yalapha eCape Town. Ndiye ndaqephuka to hear such words eyayikhe yaremindwa in future time to come, I mean in the past, ukuthi i-art was used as a way to empower the community, empower the people against the oppression. When I look at the art of today, even us, the artists, we are useless even among those we are among them. We are not even respected. We are seen as or not, because people, they worship the mighty dollar. Imali ngoyena thixo apha emhlabeni okhonzwayo. Even nomuntu nobuya kufuna kubunemali akafuni wena, ufuna le mali. Uthixo here that rules in the hell of man, it's money, and whoever controls the money is the real God that rules this world. I'm not talking about who ruled politics. The politics is run by Mali, Zuma, they can't do anything. But whoever rules money, who have the power to create, he's the only God that we have here in this world. The real one. That's why that brother, he don't even himself go around and tell people, I am your God, worship me. That was an ancient thing. He knows, good, anyway, whatever you do, if he